Hi guys, ine ndi Sam Mavita. Musiku la lero ndifuna ndikuonesereni mmene ndimapangira ma videos anga. Anthu ambiri akhala kundifunsa kuti kodi ma videos anga ndimapanga motani. Ma videos anga ndimapanga motani ndi zinthu ziti zimene ndimagwirisa ntchito. Musiku la lero ndifuna ndikuonesereni zina mwa zinthu zimene ndimagwirisa ntchito. Not zina koma zonse mwa zinthu zimene ndimagwirisa ntchito. Okay, choyambirira ndimapeza topic. Mwachisanzo oimba wina wake mwina wachita zina zake kapena pachitika zina zake mu music industry. Now ndimatenga cholembera ndikope ndikulemba nkhani yonse imene ndikufuna. Ndimalemba nkhani ina iliyonse mau ena aliyonse amene mawamva ma videos anga ndimakhala kuti ndachita kulemba. That's why mwina ma videos ena mapezeka maungati awa. Izi ndi chifukwa chake ichi ndi chifukwa ichichi ndi chifukwa chake chenichi zimene zimachitika mu nthawi imene ndinkawerenga zimakhala kunoma kuti ese ndinaphonya sentence ndi ndifuna so kuti ndibwereze and ndaiwala pochita edit. Yeah, tikabwera kunkhani yokhuza ndi editing ndili ndi microphone amene ndikugwirisa ntchito awa. Komanso kuphatikizapo ndili ndi microphone ena awa amene akuoneka pa screen. Koma nthawi zambiri mic amene ndimagwirisana ntchito ndi mic awa Dixon UD20. Awa ndi microphone amene ndi USB ndimachita plug ku computer. Ndikachita plug ku computer chimene chimasatirapo ndi chakuti ndili ndi Adobe Audition. Software yosavuta kwambiri kugwirisa ntchito popanga edit ma audios. Ndimatha kugwirisa ntchito microphone awa amene ndinagula mochipa kwambiri but yeah, I can tell you amagwira ntchito yake definitely. Ndimatha kugwirisa ntchito microphone awa amene ndimatha kutenga munthu ali patali just 6 meters ndikhoza kusiya phone just away 6 meters away ndikhoza kujambula video iliyonse imene ndikhoza kufuna. Now ndimachita record voice yanga chilichonse imene ndikufunira, then ndimachita edit kuchosa mawu onse osafunikira. At the end ndimachita add sound track komanso ngati ndikufuna kuchita add Sam Mavita, nyimbo ya Sam Mavita chimene like ikumveka pasepase. Komano mwina ndikutheka kuti mukhoza kumazifunsa kuti what about my videos ngati awawa imene ndimatha kukhala kusogolo kwa kamera ndikumayankhula kugwisa ntchito mic ngati awa. Yeah, zimakhala kuti ndili ndi munthu amene amandithandiza kuchita edit akujambula ma videos onsewa. Now like mukhoza kuona setup yake imene lili. Iyo ndi kamera imene akugwirisa ntchito. Iyi ndi ring light imene timagwirisa ntchito. Apa pali stand koma sitikugwirisa ntchito kwa lero pazifukwa zina, but still more omo ndi mmene timapangira edit komanso ndi mmene timajambulira ma videos athu. Zikatire choncho ndimaitulusa ikhale ngati MP4. Zikatulusa ngati MP4 ndimakonda nthawi zambiri kugwirisa ntchito computer iyi chifukwa chakuti ndi special for video editing. Yeah, ma details ya computer wa ndi awa amene ali apa. Kuti mwina mwake mukhoza kugula computer fana ndiyo mwe kapena else computer ine iliyonse ikhoza kuweka koma computer yakakhala i5 at least i5 i7 imachita work based ndi ma software amene tione kusogolo. Zikachitika choncho ndimabwera pa phone like tili ndi audio imene ili tikufotokoza za nyimbo. Zikachitika choncho ndimabwera pa phone ndimachita download app e. Pa app e imandithandiza kupeza chithunzi china chilichonse chimene ndingafune mmoyo. Kuphatikizapo ndimatha kugwiritsa ntchito WhatsApp, ndimatha kugwirisa ntchito Facebook, ndimatha kugwirisa ntchito Twitter amene ndi panopa amachira kuti X kuti ndipeze zithunzi zimene ndikufuna kuti zichite match nkhani imene ndikufuna. Zikatero choncho ndimasegula Premiere Pro, Adobe Premiere Pro. Iyi ndi software imene timagwirisana ntchito kuti tichite edit ma videos. Ndimachita edit ma videos anga in this format. Like ndikamaliza kuchita edit ndimachita export. Now ndili ndi video. Pa nthawi imene ndili ndi video pakusalira chinthu chimodzi kuti ndichite upload. Now ndimabwera so pa computer pomwe paja ndikusegula Adobe Photoshop. Ndikasegula Adobe Photoshop ndimapanga thumbnail imene at the end ndimapezeka nokona kuti imakhala ka picture kamene kakuoneka chonchi. Or else ma pictures ena awa amene ndakhala ndikugwirisa ntchito mboyo mu kuchitira cover ma videos ena. Zimafuna luso komanso zimafuna kuchita zimafuna kuzipereka kuti upezeke ndi result yabwino kwambiri pa nkhani yokhuzana ndi kuchita edit ma photos kuti ikhale thumbnail yapa mwamba kuti ikhale thumbnail imene aliyense aziziwa dokuna kuti ndisegule video iyi chifukwa chakuna kuti ili nkati mu ndi zinthu zotere. Koma ndifuna ndikuze chinthu chimodzi. Ngati mumapanga ma videos pa YouTube ndimukuonera video yanga mukuchita relate zimene ndikuyankhula. Pali chinthu chimodzi chimene chili chofunikira kusachichita mess. Audio komanso thumbnail. Yeah, audio imakhala 50% part ya video yathu pa YouTube. Komanso thumbnail imakhala so 50% chinthu chimene chikupangisana kuti video yathu ikhale yapa mwamba. Now, tili ndi zinthu zonse zitatu. Tili ndi video, tili ndi thumbnail.
tikusala chinthu chimodzi yokuti tipeze chinthu cha number 3 ndi title. Timayeneka kunonso kuti tipeze title yabwino yokuti tikakhala kuti tikufuna tilembe pa YouTube. Ine mukakawerenga kuna kuti akuti zimene zinachitika Sam Mavita asanabadwe. Inuyo zinthu zija topic kwaija ikupaseni kufunikira kwenekwene kuti muonere video ija. So title ni chinthu chimodzi chofunikira kwambiri kuti muzichita include pamene mukupanga ma videos anu. Tikangomaliza zimakhala kuti basi zatheka. Uploading. Tikuchita upload pa YouTube. Pamene tikuchita upload pa YouTube tisanachite set to public. Timeneka kuti tidikire tione ngati angatipase ma copyright issues. Kati tikangati ma copyright strikes or mwina kutuza una kuti tagwisa ntchito content imene si yathu. Koma sitimaiwala kuchita add thumbnail. Zina langa ndine Sam Mavita. Ndipo ndimakonesera imene mapangira ma videos osiyana-siyana. Ndakupasa ni ma stage by stage imene mapangira ma videos osiyana-siyana. Mutaka kuti mufuna ma software ena osamenda kuza ndi kuti ndimatagwisa ntchito wa ndi zinthu zosavuta. You know where to find me is Sam Mavita. Koma chonde dziwani kuti anthu ochuluka amene amapanga ma videos pa YouTube amalipiridwa. Choncho ngati inuyo mapanga ma videos pa YouTube koma simukulipiridwa, please funsani nzeru kwa anthu kuti akuthandizeni kuti luso lanu limene mapanga ma videos pa YouTube muyambe kudyera zipatso zake. Dzina langa ndine Sam Mavita. Until I do the next video. Peace.